Haino hai TR03D0447 marini khungsa Alto malkhungo naitugwi mankha 70 kg siti kwran. Hatio aboni hatidor phurlekhai wngnai hwnwi sakha Madhupur thanani OC Debojit Chakraborty. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Madhupur thanani police. Bini mung Bishnu Debbarma. হইতেছে, হইতেছে। Salbrumno thakliya hasteo phekmungni manwi khwnwi manjakmani eba phekmungni baniya khlainairok romjakmani koktwma kasui phaimani. Pha salphungo patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorwi kaham manmari mankha Madhupur thanani police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi kaisa huijak koktwma sokpaimani hwnwi. Patimungni koktwma mankheno a phekmungni manwi khwnwino kasunani bagwi habao ongkhorlaikha Madhupur thanani police. Paithago TR03D0447 marini khungsa Alto malkhungo naitugwi mankha 70 kg siti kwran. Hatio aboni hatidor phurlekhai wngnai hwnwi sakha Madhupur thanani OC Debojit Chakraborty. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Madhupur thanani police. Bini mung Bishnu Debbarma, tongthai Barobari amchaio, patimung Bongkumari amchaio. Paithago patimungno twiwi NDPS Act kerongo khlaijakha FIR. Aboni yagulo Alto malkhungno bo seize khlaiwi thanao tubui phaikha Madhupur thanani police. হইতেছে, হইতেছে। আজকে সকালে একটি গোপন সংবাদের ভিত্তিতে মধুপুর থানার অফিসার স্টাফরা একটা আমরা এনডিপিএস এর এগেনস্টে অভিযান চালাই এবং এখানে বনকুমারীর রাস্তার উপর একটি গাড়িকে আমরা পাই আটক করে এবং তার মধ্যে তল্লাশি চালিয়ে আমরা প্রায় 70 কেজি গাঁজা উদ্ধার করতে পারি। পরবর্তী সময়ে ওই গাড়ি যার আন্ডারে পাওয়া গেছিল তাকেও আমরা অ্যারেস্ট করি এবং ঘটনাস্থলে আমাদের এসএফএল টিমও আসে, তারাও টেস্ট করে এবং এতে পজিটিভ আসে। সাথে সাথে এগুলি আমরা রিকভারি করে মধুপুর থানাতে নিয়ে আসি অ্যারেস্ট ব্যক্তিকে সহ, এবং একটি স্পেসিফিক এনডিপিএস কেসও নেওয়া হয়েছে। বর্তমান তা আদালতে ফরওয়ার্ড করা হবে। তার নাম কি? তার নাম হচ্ছে গিয়ে বিষ্ণু দেববর্মা, বয়স 33, সান অফ বিরাম দেববর্মা, বাড়ি মধুপুর থানাধীন হরবাড়ি এলাকাতে। এই মালগুলো তারই ছিল না অন্য কারো ছিল? এটা ইনভেস্টিগেশন চলছে, তো যতটুকু জানা গেছে তারই ছিল। কি গাড়ির মধ্যে ছিল এগুলি? এটা একটা অল্টো গাড়ি। Paithago patimungo kwrwngjak tongnaino pha salo Hangkor Dorbar nogo tisanai hwnwi sakha Madhupur thanani OC Debojit Chakraborty. Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Madhupur thanani police. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.